Mes amis, écoutez bien cette histoire. C'est une histoire ancienne, une histoire que racontaient déjà nos ancêtres, lorsque la lune veillait sur les cases et que les tambours se taisaient pour laisser parler la sagesse. Dans un petit village entouré de collines, vivait un peuple fier et heureux. Là-bas, la richesse d'une famille se mesurait à la beauté et à la solidité de ses jarres. Plus la jarre était belle, plus on la respectait. Mais un jour, naquit une jarre pas comme les autres. Une jarre pleine de trous, percée de toutes parts. Le chef du village, en la voyant, s'écria avec colère : « Cette jarre est une malédiction. Rejetez-la ou détruisez-la. » Mais ses parents, le cœur serré, tombèrent à genoux. « Chef, laisse-nous la garder. Elle est notre enfant, même si elle est différente. » Le chef réfléchit longuement, puis répondit : « Soit, mais si un malheur frappe le village à cause d'elle, vous en porterez la responsabilité. » Ainsi, la petite jarre trouée grandit au milieu des moqueries. Les autres jarres se moquaient d'elle. Les enfants riaient. À quoi peut bien servir une jarre qui ne garde même pas l'eau ? Et les mères disaient : « Ne joue pas avec elle, elle porte malheur. » Mais la petite jarre gardait le silence. Elle pleurait parfois, la nuit, en regardant la lune qui brillait sur ses trous. Un jour, sa mère alla chercher de l'eau à la rivière. La petite jarre la suivit. Arrivée au marigot, elle dit timidement : « Maman, remplis-moi aussi d'eau, je veux t'aider. » Sa mère soupira : « Mon enfant, l'eau s'échappera de toi avant même qu'on rentre à la maison. » Mais la jarre insista, et sa mère céda. Alors, Jarre trouée se remplit d'eau, et pour ne pas tout perdre, elle courut, aussi vite qu'elle le put. Mais l'eau s'échappait, goutte après goutte, tout le long du chemin. Les jours passèrent, puis les mois. Chaque jour, Jarre trouée faisait le même trajet, laissant derrière elle un mince filet d'eau. Sans le savoir, elle arrosait la terre, et la terre, reconnaissante, gardait cette eau précieuse. Un matin, un vieil homme vit de jeunes pousses vertes, là où plus rien ne poussait depuis des années. Quelques semaines plus tard, un grand arbre surgit, fort, feuillu, majestueux. Le vieux sage s'écria : « Par les ancêtres, c'est l'arbre du bonheur, mes amis, celui dont les fruits nourrissaient les anciens, dont les feuilles apportèrent la chance et dont les racines guérissaient les malades. » Le roi fit venir Jarre trouée et ses parents, et devant tout le peuple, il déclara d'une voix émue : « Ce que nous avons pris pour une malédiction était en réalité une bénédiction. Les trous de cette jarre ont redonné vie à notre arbre du bonheur. » Et le roi ordonna qu'on les honore, qu'on leur offre des richesses, et qu'ils ne manquent plus jamais de rien. Ce jour-là, Jarre trouée fut célébrée comme une héroïne, et les habitants comprirent enfin que la différence n'est pas un défaut, et que Dieu peut se servir même de nos failles pour accomplir de grandes choses. Depuis ce jour, dans ce petit village, on enseigne aux enfants : ne te moque jamais de celui qui est différent, car parfois, c'est à travers ces fissures que coule la bénédiction. Même trouée, une jarre peut arroser la vie, même blessée, un cœur peut bénir le monde. Et même rejeté, celui qui croit en lui peut faire de grandes choses.